Den Här Paul Galles. Här Galles. Jo, merci, Här President. Ech maachen et och ganz kuerz, mee ech iwwerhuelen dann déi zwee Sätz, déi d'Madame Kar gespuert huet, doduerch datt se ee Saz gesot huet als Vertriederin vun hirer Fraktioun. Natierlech wäert eis Fraktioun dese Projet och matstëmmen, well et ass schonn e visionäert, e visionäre Projet. Et ass e Puzzledeel an engem insgesamt visionäre Projet oder an enger visionärer Vue fir d'Zukunft. Engersäits eben op dem, op der Säit vun der Mobilitéit. Mir hunn an der Stad oder an der Stad erliewe mer, wéi staark den Tram e Succès ass. An et kënnt eben nach déi zweet Linn do derbäi. An eben dee Sprong, dee, dee vläicht Quantesprong, mee op alle Fall e Sprong an der Mobilitéitsketten, dee mer elo maachen, dat ass och dee vum schnellen Tram, deen och do op där Plaz do ugeschloss gëtt. Visionär och am Sënn vun der Nohaltegkeet. An dat wëll ech elo wierklech net widderhuelen, well et ass alles gesot. Mee ech mengen, dass dat ganz wichteg ass, dat ze ënnersträichen. An och visionär am Sënn vun enger Zukunft, déi nach net ganz besteet, well e kënnt nämlech tëschent d'A6 an de Boulevard de Cessange, deen natierlech och eng Visioun ass a vun deem mer eis net méi wéi wënschen, dass en dann och iergendwann eng Kéier ganz séier wäert existéieren. Dofir den Accord vun eiser Fraktioun. An dat beschte lëtzebuergesch Wuert ass héchstwahrscheinlech e Schapp. An domat wäert den drëtte Tramsschapp an der Stad, no deem op dem Kierchbierg an deen, dee mer um Lampertsbierg hunn, deen net méi operativ ass fir den Tram, mee awer elo fir kulturell Zwecker, also den Tramsschapp huet also och eng eng symbolesch Bedeitung. Voilà, merci en enker fir d'Nolauschteren an och nach enker, wéi gesot, den Accord vun eis.